Tere, Kaido! Ja ei teagi, kes teil seal veel vaatamas on. Aga ma mõtlesin, et ma ei hakka kirjutama pika kirja teile, kus ma seletan, kus ja mis ja mis me näeme. Et pigem võibolla niimoodi saab paremini anda emotsiooni edasi. Ma vabandan, et siin on läinud aega selle mõtte koostamisega. Aga lihtsalt ma olin vahepeal ära USA's Burning Manil ja Ranna oli siin vahepeal aige. Ja ega meil ausalt öelda ei olnud alguses päris nagu kindlat mõtet, et mis me täpselt teeme. Või noh, kuidas see asi nagu toimima saaks, et see nagu sobiks teie konseptsiooniga ja ka me suudaksime selle asja nagu käima panna. Noh, ei ole mõtet teha mingit asja ja siis öelda, et oih, ei tulnud välja ja võimas paneme uksed kinni. Ehk siis nagu mõtlen selles, et minna nagu täis pangale. Ja mis me siis välja mõtlesime? Ehk siis selline mõte tekis. Virelaiu paneme nüüd oktoobris kinni. Et me isenesest alustaksime 1. november. Ideaalis. Ja selle asja nagu mõte oleks siis selline, et mul on nagu ammu mõelnud ja mul on see nagu praegu veel poolele tegemata, aga mul on selline turundustrik tegemata Viirelaiuga, et ma tahan kuulutada Viirelaiu iseseisvaks, ehk siis mul on kõik nagu materjalid selleks valmis. Ma peaksin siis tegema lihtsalt väikse lühikese video, saatma pressiteate välja, et Viirelaid on nüüd otsustanud või Viirelaiu elanikud on otsustanud iseseisvuda ja siis ma oleks selle pressiteate välja saatnud, ehk siis Viirelaid oleks vabaks saanud. Kui hästi läheb, oleks see läinud maailma meediasse, kuhu iganes, kui ei lähe nii hästi, siis Eesti, Läti, Leedu vast ikka läheb see nii-öelda uudistesse. Ma ühe korra olen sama asja teinud, kui ma panin Viirelaiu müüki Lätti ja ütlesin, et ma olen ainult lätlastele. Eks siis ma võin hiljem saata selle turundustrikki nii-öelda info ka. Aga mõte siis sellest, et Viirelaid nii-öelda taotleb iseseisvust, siis me kuulutame iseseisvaks. Ja peale seda oleks me nii-öelda pannud siis uue uudise välja, et Viirelaid avab saatkonna, ehk siis need samad ruumid, mis teil seal põhjalas on. Nendesse ruumidesse oleksime me siis loonud Viirelaiu saatkonna. Ja siis ühes sellest oleks toonud kõik Viirelaiult mööbli asjad, sisekujunduse teinud täpselt selle järgi, nagu Viirelaiul on. Ja sellest oleks saanud siis selline, ühesõnaga teie soov oli, et seal oleks söögikoht, siis Ranno, me oleme Rannoga rääkinud, ja mõte siis oleks see, et see koht oleks avatud teisipäevas laupäevani, ehk siis ainult pühapäev ja esmaspäev oleks praegu kinni, see oleks nii-öelda alguse faas, kui on näha, et inimesed toimima, see asi toimima hakkab, siis loomulikult avaks ka nii-öelda pühapäeva ja esmaspäeva, aga noh, ütleme nii, et see on esimene plaan. Sööke pakuks lõunat ja õhtusööki, ehk siis alguses hommikusööki ei pakuks, aga kui on näha, et see asi toimib, siis pakuks ka hommikusööki, et võtaks lihtsalt kokkased juurde, et alguses ei tea, kuidas see asi minema hakkab. Aga noh, minu soov oleks siis see, et see oleks nagu avatud tegelikult nii-öelda kogu aeg, ehk siis selle ruumi kasutaks nagu võimalikult maksimaalselt ära. Ja mõte on siis ka see, et nagu saaks võimalikult palju inimesi sisse. See saab seda, et noh, nagu, kuidas ma ütlen, et mõte jooksis kokku praegu, et ta oleks ikkagi avatud hommikust ilis õhtuni, hommikul pakkus hommikusööki, päeval lõuna, õhtul õhtusöök, et saada inimesi sinna, sest alguses
inimesed tea seda kohta, on ju, no põhjal teatakse, on ju, aga et see flow nagu tulema hakkaks, siis prooviks korraldada hästi palju erinevaid evente erinevatele huvigruppidele, on ju, ma ei tea, kas või teha hommikujoogasid või kutsuda keegi juttu rääkima, siis lõuna ajal võib-olla teha, kutsuda mingi DJ, teha nagu mingisugune lõuna, mingisugune happening, on ju, inimesed tulevad tantsivad, tund aega lõuna ajal lähevad tagasi tööle, on ju, ja meil on jah plaan selline, et me võtaksime nagu full time tööle turundaja, eks kes võtaks kõik selle asja nagu ka linti ja siis postitaks nii meie Instagrami kui Facebooki lehele, on ju. Eks siis teistpidi, kui me oleme seal avatud ja me kogu aeg igapäeva postitame, on ju, siis tahes tahtmata ju inimesed näevad, kus see asub, on ju, inimesed käivad meie juures. Eks siis mida tähendab seda, et teile tekib päris suur hulk nagu seda inimeste flowd, on ju, kes hakkavad läbi käima. Ja kui me nagu avaksime 1. november, siis on see mõte, et, noh, et me hakkaks turunduma juba praegu, et saaks nagu mingisugused jõulupidusid või muid evente sisse. Ja kui meil ennem oli jah, see piirang, vaata, et me ei saanud nagu võtta palju inimesi sinna, sest et meil lihtsalt noh, ei mahu viirelajule üle mingi 100 inimese on ju, ja talvel üldse kuni 30 inimest, siis teie juures on jah see pluss, et me saame teha ju event nagu unlimited, sest et need teised ruumid ja teised ettevõtmised, mis seal on, mis teie enda omad on või on nagu nende koostöpartnerid omad, seal on ju ruumi noh, siia maani, et siuke mõte, aga mida me siis omalt poolt vajaksime või noh, nii-öelda me teeksime pakkumise, kuna ma ütlen, et see algus on alati raske, on ju, aga noh, meie mõte on siis see, et see asi saada toimima, saada võimalikult palju rahast sinna, siis meil tekis selline mõte, et kui te suudaksite meile pakkuda esimesed 3 kuud nii-öelda tasuta, et eks siis me renti ei peaks maksma, ja järgmised 2 kuud poole hinnaga ja siis läheks juba full rent, et siis me selle raha nagu, mis me nii-öelda siis rendis säästame või mis nagu teie noh, tegelikult nagu noh, ausalt öeldes tuleb siis teie taskust, on ju, te ei teeni seda, aga teil on nii kui nii praegu galerii ja te nii kui nii ei teeni seal, ja teistpidi ma paneksin nagu selle sama raha kõik turundusse, on ju, et ma nagu teeks kõik, mis võimalik, et see koht hakkaks nagu super hästi toimima ja seal tekiks nagu tohutu flow inimesi, on ju, kes siis käiksid, on ju. Et nende ürituste nagu korraldamises ma olen nagu ikka väga kogenud, on ju, kõik need lauljad, DJ'd, esinejad, mis iganes, need on nii-öelda isiklikud sõbrad ja tuttavad juba tänu viirelajule. Ehk siis neid saaks kaasata ja nad peavad nagu alati viirelajule väga häid indu, on ju, et eks siis seal sama lugu, et kutsumegi nad appi samane influenceritega, on ju, et meil on mõte, et teeme esimesed paar kuud nendele influenceritele üldse nagu tasuta nagu lõunad, on ju, ehk siis nemad siis peaksid vastutuskus postitama, on ju, et jällegi ka see inimene, kes tuleb nagu meile külla, ei ole ainult meil külas, ta käib terve selle tänava läbi ja kui tal tee on selge, siis ta jääbki nagu käima seal, et ots juksed mõtted on, ehk siis kui need mõtted kuidagi süngivad, siis võiks nagu edasi rääkida selle köögi või toitlustuse poole pealt, tegelikult Ranno räägiks nagu ise, ta saadab eraldi video teile, kui on ta jah tõbine jälle seile sai terveks, on ju, siis tal võtab see natukene aega, aga tema mõte, kui me käisime eile seal koha peal, oli ikkagi see, et teeks avatud köögi, ehk siis üks osa köögist oleks nagu väljas, on inimesed näevad, mis ta seal teeb ja tal tekiks otse suhtus kliendiga, ja teine osa köögist oleks ikkagi siis taga, on ju, et
et seal oleks teine kokk, kes siis teeb asjad ette, on ju. Et ja meil on endal plaan selline, et me tuleksime nagu mõlemad full time sinna kohale, on ju. Võtame külalise vastu, on ju. Eks siis nagu olemegi nagu peremehed seal, kes siis hostivad inimese ja inimestele tihti lugu meeldib see, et ma ei näe, nagu ma olen igat pidi analüüsinud seda ja mõelnud ja arvutanud ja nii edasi, ma ei näe nagu väga palju variante, et see asi sellistel tingimustel ei saaks toimida ja ei kasvaks isegi sinna, kus on see kogukonna aed, et isegi sinna poole ei kasvaks, sest me oleme teinud suvel pidusid, kus nagu saad müüa 150 piletit, need müüd ühe päevaga välja ja inimestel on nii suur soov, et toimib mingi järel turg, inimesed ostavad ja kauplavad, et saaksid tulla meie juurde. Täpselt sama peoformaadi või õhtusöögi formaadi või mis iganes teha nüüd siis teie juures. Ja ma arvan, et sellest saaks nagu mingi aga eriline asi, sest midagi nii debiilselt, nagu ma ei tea, Hiiralaju saatkond annab nagu välja mõelda, et inimesed lihtsalt tuleksid uudistama, et mis asi see siis on. Ja kindlasti ei oleks see teile seal nagu lipulaev, sest asukoha mõttes on seal kohe nagu sissepääsu juures. Ja ma arvan, et sellest tuleks üks kift projekt. Aga antke teada, et kas ja kuidas need mõtted süngivad ja järsku saame korra veel kokku teiega või võite ka kirjutada või helistada. Aga ma lihtsalt mõtlesin, et ma annan nagu oma selle emotsiooni edasi teile, et ma nagu mingi full poweriga praegu usast tulen, et siis nagu tahe teha on nii suur, et ma ei tea, teeks kõik maailma asjad ära. Aga see projekt lihtsalt tundub nii äge, et kui see nüüd ära kukub ja ei saa, siis on nagu jube kahju. Võt, kõlaga selge, head päeva teile. Näeme, tšau! Hei ho! Tulen praegu siit Viirelaiult, kus tõstume paadist maha. Ja selja taga on fantastiline Viirelaiu suvi. Täis häid emotsioone, häid võnkeid. Ja Priidu kaks seda mõtet mõlgutama, et võiks neid vaibe ja neid ägedaid asju edasi teha kuskil, siis ma arvan, et see on väga hea platform, millelt nagu edasi minna ja et mida ka jätkata siis Tallinnas Viirelaiu saatkonna näol. Ja see idee, mida ma olen mõelnud, mida me võiksime siis selles uues kohas teha ja pakkuda, mis minu peas hakkasid ringi käima, olid sellised mõtted, et ma ise näen, et selles ruumis võiks olla selline pool avatud köök, et ma tuleksin ise inimeste juurde, et oleks vahetu kontakt ja et ma saaksin neile pakkuda neid fantastilisi toiduelamusi seal samas ruumis, kus nad ise siis viibivad ja söövad. Et see toit oleks värske, hästi hooajaline, aga samas võimalikult lihtne ja käepärane, et käiksime ise turul, otsiksime lähemalt ja kaugemalt Eestimaalt head toorainet, häid maitseid ja tooks ka seda Viirelaiu sellist mõnusat minekut sinna juurde. Toit saab olema, nagu ma mainisin, värske hooajaline, et me käiksime toidukraami otsimas kohalikel turgudel, suhtleksime kohalike talunikega, kasutaksime nii palju kui võimalik mahedat Eestimaist ja väga kvaliteetsed toorained siis toidu valmistamisel. Ja samamoodi ka jookide valikul näeksin, et see valik oleks suures osas Eesti keskne. Me leiaksime üles Eesti pärlid ja tooksime siis oma külaliste juurde